sekango social media tei joto lukurokno borom tai khulumung yapharjago tini 25 May 2021 Mongolbarni sal thangnai salsa salnai sekang kaisa YouTube o video viral wngmani no tui kok phirokmung rwna nangkha kok khe abo hai 23 May tei 24 May ni salo IPFT Central Committee ni Vice President borom ganang Krishnakanto Jamatia bo rajniti thangui sabo bai bujakmani no tui जों साधारण गभर्नमेंट एमप्लय खरकनै आदं अलिन्द्र जमातिया आनी साकफां तै बिक्रमजय जमातिया आनी दादा आनी गानाव आसकजाक जों खरकनैनो बनि इन्सिडेन्टो उ बरक रगनो मास्टार माइन्ड हनै सिरिखावै सामानि आबो सुवाय सुवाय ताताल अंयाके बित्तिहीन tei bo aboni mungsa evidence gritei ahai khe ereng ereng chini mung hamya khlaikha जों abono totally condemn khlaibo abo haikok seleimung majra जोंनो bermani chakri khainai ni sebuk somaj jo tei सरकारी chakri niyam nitio kebeimung sil sajakmani belai kheno जों sakno insecure filma khlaikha tei somajni borokni mokolo tongmung hamya hwnui saklaimani abo belai no chalia tongmungno bo kaham khe wan sugyawi o kogrokno sawi tongkha hingke abono bo leriawi rosaina harna wngthong जों abotui khamaimung thongrung sekango bo khlaiya tabo bo thungya thinango bo thunglak asu nungsthang paithago borom ganang vice president bini sak hamya daktino hamui basai manthong hwnui जों kaitoni thanigo surijao hambai